Oras madita salutna, diamu amanami nanami, naro di bagas joron, swasoni amanami namad dohoti, marhite live streaming di inganan nawe. Horas selamat tahun baru madita salutna, selamat hari Minggu. Ami sian saluhut parhalado HKBP Kebayoran Baru pasaton tabe parhorason dihita. Songon acarata di minggu ta sadarion ima minggu parjolo dung Epipanias nama buat topik sian 2 Musa onom ayat 1 alu Jehovah do paluahon. Madora satu tapuka par minggota martangyang naho mahita di inganat tabe. Amen. Tasompa matuata maredde hita sian buku edde nomor 70 sada ayat sada dohot ayat 3. Kira mau contoh. Marhat marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen.
Songonod do ninna Tuhan Jehova, hehe maho, marsinondang maho, ay narodo na manondangi ho, jala hamuliaw ni Jehova bicar di atasmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amana marasi roha, hudok kami mauliate tuho sian nasa roha nami, ala di joho kami sian haholomon tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya dirajai todim nabadiai mahami, asalam gadda hapursiaun nami, jala asalam badia parange nami, unang marlidang binahen ni portibion, asa sahat hami rap dohot akan naporsea di guarmu, Tuhan ngoluan nasora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Undul mamu. Tasobat wata, marede hita marhite buku edde nomor 70 tolu ayat 2 dohot tolu. Tangiho kamuma patik ni debata, ima sian patik perjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik perjolo, ahu do Jehova debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi gana omu, jala dang jadi sumanomu, manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi nasa di bagasan aik di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang si oluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang gosuture dalanna, ayho na uhum na sogot akan nama sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaw nari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siulam muna, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehova debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo di nasadari, manang anakmu pe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahammu, ro di isi ni hutani halap pe na mangibati hutam. Ay di na onom ari do di toppa debata, langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di hari pituhoni, di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jehova ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikop pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu, di tano na nilehon ni Jehova debatam diho. Patik pa onopon, unak ko mamunu. Patik pa pituhon, unak ko mangalakku. Patik pa waluhon, unak ko manakko. Patik pa siyahon, unak ko olo makatidakon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pa sapuluhon,
dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Beharo paddo ni debata taringot tupatik na sapului, oddo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amana tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akan nasogo roha diau. Alai asido raku di akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalausi patiki. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, lahu mangulahon patikna. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nabar tu patik. Amin. Ta sobat wata maredde hita siap buku edde nomor 72 ayat 2 dohot 4. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalausan nami na godangi. Tatap mahami marhite asini roham, jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Songonod do baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Mucat pe akka dolok jal humutal akka robean. Alai anggo parasi ni rohakun naso tupa mucat siakko. Jala padan dihadamiot naso tupa humordit ninna Jahoba siasiho. Hasangapom ma di debata na di Gijang. Amin. Udul mamu. Tasobat wata maredde hita siap buku ede nomor oparas 37 ayat 1-2. Tunamu barohaku di mai Tuhani, Dung Yesus maringan dia. Nasona nawon tunda merohaki, Dung Yesus maringan.
buloki Nung Yesus maringan dia Mengasai dosa ini mai mudah naik Nung Yesus maringan dia Nung Yesus maringan dia Nung Yesus maringan dia Mengasonang doa Nung Yesus Allah Nung Yesus maringan dia Hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Efesus tolu mamuka sian ayat sada saro di ayat 12 tajahama marsikat sorin alani ido ahu Paulus ni ihot ni Kristus alahamu akka si pelebegu Molotung dibagi hamu tohonan mengaraduti asi ni rohani debata napisahan na itu au pature-turehon hamu. Aisian panguka podo di pabotohot tu au hahomion nahu taringoti nakkiningan. Laho manjahai dapat timpangumuna pangatusiku di hahomion ni Kristusi. Dang di pabotohot dope tu akka anak ni jolma di akka sudut na jolo alai nunga di papatari nuaing tu akka apostelna na badiai doho tu akka panurirangna di bagasat toddi'i. Pabuah dohalak parbiku gabi dongan panean jala dongan sedaging dohot dongan satohak di baga-baga. Nah di bagasan Kristus Yesus marhite sian barita naulii. Naung gabi parhalado ni ido au sian pangaleon ni debata di asini rohana na tu au sian pakorkon ni hagogoon nai. Tuau naum met sian saluhut akan abadiai dilehon asini rohaon mamaritahon tu akka si pelebegu hamoraon ni Kristus naso hadodoani. Jala patorakon pangalahon ni tohonan ni hakomioni nabuni sian mula ni mulana di bagasan debata si toppa saluhutna. Naing mamarhiti sian huriai di patadahon godang di ragam ni hapistara ni debata waka namar mulia dalam marhuaso di banua ginjangi. Ido ditahi sian mula ni mulana gabe di pasaut di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Marhite hite ibana dapat kita hiras ni roha dohot dalam masuk di bagasan rohana pos nama koproseai ibana. Ido sahatna martua akan atumangion hata ni debata jala naupiapsa. Amin. Amin. Tasomba tu hata marede hita sian buku ede nomor 540 tolu ayat sada dohot tolu. Bikas ni holong ni Tuhan tai dia ditobus dari pardon
taha tidakko maha porsiautai songon nahina tidakko nidongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabia siatot di parbadia adoran sohaubuan ido tu hatta na tumau na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banotoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di simai mana pemulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsia di todi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan niala Kristen akan na badia dohot dia sisani dosa dohot dia taina mandok mulak mangulu do sogot daging nialak nang mate dohot dia ngoluan na surat sudah amin udul mamu tabi kema titing namasa di uriata Tikting di Huriata Minggu tanggal 7 Januari 2024. Na parjolo, guarni Minggu sadarion ima Minggu parjolo dung Epifanias do topik Jehovah do na paluahon. Na paduahon padidion na badia sadarion Minggu tanggal 7 Januari 2024 patu pawon di Huriata do padidion nabadia di Parminggon bahasa Indonesia pukul 10.30 tu ia nokota ima Leticia Delara Boru Samosir anak ni amata keluarga putra Boltman Samosir inang Ruth Dwi Nanda Boru Panggabean sektor Godung na patoluhon tikting naing marbagas tikting paduahon naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Heskiel Arya Nanda PhD alamat Jalan Bintaro Melati Raya CC nomor 9A Jakarta Selatan Huria Gereja Kristus Yesus Kebayoran Baru anak niamata Dr. Ardiko MMSI AKCA Tubuni Inata Mariam Kurniawan MTH Dohot Sharon Kanti Lumban Raja MA alamat Jalan Madrasah Al-Husna nomor 81 Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Boru ni amata situa Dr. Andes Bomen Lumban Raja AK MBA. Tubuh ni itata Dr. Anda Yusni Sianipar AK MM. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Januari 2024 pukul siawib di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Saya di Pasu-Pasu Tuhat tambah sakap parbagason nasida. Na paupaton ruas namoding. Na di hari Selasa tanggal 2 Januari 2024 na salpu nunga marujungolu inang Ida Marta Sofia Huta Barat Buru Marpaung umur 84 tahun. Alamat Jalan Bangka Jakarta Selatan sektor Marsada. Nunga tu udian na di hari Jumat tanggal 5 Januari 2024 di San Diego Hills. Na di hari Jumat tanggal 5 Januari 2024 na salpu nunga marujungolu inang Leonora Ida Riana Hutahayan Borusi Hombing usia 70 tahun alamat Kompleks Bumi Pusaka Cinere sektor Satahi. Sadarion di patupado acara Parminggon di rumah duka pukul siawib los diuduti dohot acara tutup peti paborhaton tu TPU Menteng Pulo tatangnya kon ma asatu mibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna na palimahon ruas na tabba mamuka sadarion Minggu tanggal 1 Januari 2024 tajalo doga berwasta naim baru ima keluarga Ambang Hisar Sitorus inang Sita Boru Dolok Saribu nasida pindah sian GKI Pondok Indah nueng nasida maringanan
di Pinang Mas Onom, Pondok Indah, Jakarta Selatan, sektor Satahi. Sude parhalado dohot ruas ni HKBP Kebayoran Baru, pasahaton selamat datang tu nasida, jalama kirim asa gabe ruas namangolu nasida, jala parsidohot dia kau ulaon na dong di huria taon. Napaonopon bona taon huria, hari Minggu tanggal 14 Januari 2024, di Patupa Huriata do bona tahun huria sekaligus launching tahun Oikomene Inklusif HKBP 2024 di Patupa di Parminggon bahasa Batak pukul 8 Napa pituhan kebaktian sekolah minggu Mamuka Minggu Sadarion tanggal 7 Januari 2024 kebaktian sekolah minggu nungga mulai aktif songona somal pinabotohon ma tuakana toras asa tabuan iana kota lau madopot di kebaktian sekolah minggu. Napa waluhon Dewan Marturia. Hari Kamis tanggal 14 Januari 2024 pukul sia 30 WIB di Patupa Dewan Marturia HKBP Kebayoran Baru do acara perayaan Natal siswa dohot karyawan YPAC rap dohot HKBP Kebayoran Baru. Maringanan di Aula YPAC Parjamita Pendeta Ferison Razoki Pasaribu. Napa siahon selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriata pasaton selamat ulang tahun Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tus di ruas di huria na tubuh manang marbagas di tanggal pitu sahatu tanggal 10 Januari. Saya tuhatama nama masu-masu molo tung adong ruas ni huriata na sotar surat dope goarna di tikting na ulang tahun ni di Papua ma tuganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Aka tikting na sojinahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha. Songani masahat di tikting di huriata di bagasan Minggu Sadarion taingot bema manangyakoni tujuloni tuhata. Tasomba tuhata maret dehita siap buku edde nomor 20 lalu ayat sada do udutna lasoma pasahaton pilihan sada A dohot sada B.
Dameni debata na sumurung sia saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Selamat hari Minggu. Barita na uli siakatan itu hatta di minggu na parjulo di tahun na baru tahun 2024 minggu na parjulo dung Epipanias ima sia buku 2 Musa biduna paunopo mamuka sia na ayat sada sahat ro di ayat uelu songonom madidok takasma tapai hutihut di parata-rata di bata baga-bagana dung ini na Jahuba matu si Musa idaw mumanon si bahenokku turaja parau ay marhite-hite tangan nagugu luason na mahamulaho jala marhite-hite tangan nagugu o jaron na hamusian tanona aku ni didok de bata matu si Musa au du Jahuba ninna jalahu papatar au tu si Abraham tu si Ishak doho tu si Jakob margoar debata nasun hinagugu alai dang di paboto-boto nasida yang gogoarhu Jahuba hupahot do huhut padaku tu nasida mangalehot tu nasida tano Kanaan tano paisolatan nasida jalanunga hutangi honanggu kanggu nihala Israel akan apinarhatuban nihala Misir jalamar ningot au di padaku dibaheni pabua matu hala Israel au do Jahuba jala paruarok kudu hamusia nakkaulaun rodi ni hala Misir jala paduok kudu hamusia parhatubanan nasida jala tu busok kudu hamu marhite-hite tangan na tol-tol dohot marhite-hite aka uhum godang jala ainok kudu hamu gabe bangsokku au gabe debatamuna asa diboto hamu au do Jahuba debatamuna na paruar hamu sian ulaun rodi di Mesir asa hutogihok kamu tutano nau kumang makkon lehonokku tu si Abraham si Ishak doho si Jakob lehonokku mai bahe partaliamuna ahu do Jahuba ido sahana hamnak kadongan di bagasa goarni tu hatta Yesus nunga saminggu tadalani tahun nai baruon goarna ma tahun nai baru sudedo selalu berharap adong hal nai baru alani molo say muncul pangalahon alama di tahun baru si songonon itrolo do dicahi dongan ibana ay law sobu bado hokedean tongdo songod di tahun naburuki hubereng pangalahom ninna hiado songoni pinak kulingas sede tulang niba bah oras ma tulang bah ahado horas na perlu di jo harga 10.000 sede na anggoy manat tong ido na perlu jadi gabe di dong amati bana ay law sumuba do tulang ay ngay taon day beruon ninna amnak kadongan anggo secara lahiriah sipata dangapala buita hilalahon ahado nay baru dung saat tita tu tahun nay beruon hape di hatan itu hatta di perpunguan ujung tahun takasdo di paadar bahwa ketika kita memasuki suatu fase atau episode kehidupan yang baru dan merindukan perjalanan ke depan lebih baru, lebih baik, lebih sukses, yang terbaik adalah meninggalkan hal-hal yang buruk. Manadikon akka nahurang lobi diakka taun nasalpu diakka pangalahota. Segala perilaku, perbuatan, tindakan yang kurang baik harusnya kalau kita mau berjalan lebih baik ditanggalkan, ditinggalkan, dilepaskan, maka akan mencoba memperbaiki
ke depan tujolo asa lamdinggan ima naumulinian alanido menakadungan totu lao mangulahoni kita pasti diperhadap podope tu gudang akahamaolon ai sipata olodo holat di panatapas songon nanido di tahun nasalpu saat kita memandang ke depan tak seorang pun kita tahu apa yang terjadi esok. Dangadok kita memang maboto ahado nanaing masa di hari depan ni ngoluta selain Tuhan. Jala totu lau madalani i dang semudah nata pikiri. Dang semudah ni harapan do aka impiata. Ternyata iko godang do liku-liku kehidupan kamaolon. Jala justru tu tantangan-tantangan songonido aka anak ni Tuhan ditugihon. Untuk menjalani kesulitan itu dan menghadapinya, songonido ninna sejatina nguluniaka na porsea dan mencari jalan-jalan mudah. Daksai mengelului aka dalan namura. Molo per Indonesia Timur didok mencari jalan-jalan pintas. Hidup dan halaki molo mencari jalan pintas. Haumanidongan na peolo do didigi. Sasuhi-suhina itu suhi-suhian asa jenek ninna. Padahal ada pematangnya yang harus dilewati. Mencari jalan pintas kadang-kadang tak peduli apakah ada yang dirugikan, ada yang dirusakkan. Alayang go di baga seminggu sadarion, takasdo di paadopon jala di paadar hatan itu hatta. Apapun yang akan kita hadapi, songod dia pedok dok ningolu naik kosiado pata. Ditawarhon jala di papos doro hatta marhite topi ni mingguta sadarion. Jehovah do napaduahon, Allah yang membebaskan. Ido turpu na hujahan akning dalam kerangka rencana Tuhan laho paduahon membebaskan hala Israel naung di bagasan hapariron, naung di bagasan akasiak nibagi hidup dalam penderitaan yang sangat luar biasa. Olah ni 150 tahun dohala Israel boy merasakan dope kebaikan-kebaikan orang Mesir mengingat jasa besar ni si Joseph ketika diangkat menjadi Perdana Menteri dan sukses menjadikan Mesir gak bisa ada negara na sangat makmur mempersiapkan segala sesuatunya. Itap ni 150 tahun di ngotalak Mesir dope dongata dohala Israelon na burjua kia si Joseph do mabait negara tahun na julu makmur ninna. Alai harwa dang adong be muncul generasi na boy manggati si Joseph sehingga makin lama makin terlupakan. Apalagi musik komunitas ni hala Israel yang sangat subur. Atar sungok kalak batak dohala Israelon marana 10 bitu marboru 10 onom ninna upama helak batak deh pungu masuk deh betul-betul matong boleh do diupamai marana 10 pitu marboru 10 onom ngabui bayak ko kamu betul-betul hian itu buhok kamu akainang tikito dudak danaki hudok do betinata ba lo bica dileo Tuhani ningon to ema asal ma Allah manubuhon ninna bah dia do mungkin nasohor mamikirin ninna atar songoni dotong tabereng perkembangan kesuburan ni hala Israel itu anak si Jakob pe 12 itu mabain komunitas nasida hatop marhebang di Mesir jala dirasakan akan menjadi ancaman. Dibayakon nasida gabi ancaman nama anon hala Israelo di negara tahun. Ima memuka adong ma upaya-upaya bagaimana menghempang
doho lau mengabat. Iro benar muncul akka keputusan-keputusan yang sangat mengerikan, termasuk pembunuhan anak laki-laki nadi pada tahun pirau. Alaidang diboto halak, ternyata itu juga adalah sebuah rencana Allah yang tersembunyi. Alani itu dimenamasai Tuhan dengan segala rencananya menghantarkan Musa memasuki lingkungan istana. Dan ketika dia berada di istana selama 40 tahun, dus doho akka anak ni Firaun, akka anak ni raja, anak ni bangsawan, na di bagasan istana dia mendapatkan baik dalam pendidikan, baik dalam fasilitas, baik dalam kehormatan dia dapatkan. Jadi pola nolongang rohata ketika hanya seorang Musa memimpin hampir 500.000 orang tanpa kepala desa, tanpa kepala RT, tanpa camat, tanpa bupati. Harta bayakku nih si Musa sahalat pemimpin tunggal yang memimpin bangsa Israel 500.000 orang lebih. Alanang terdidik. Alai upaya-upaya tabereng sada bagian rencana ni debata, lau sido nanido nanang di bagasa terpukon. Dung di bereng hala Israel songoni hacina. Muncul ma jeritan-jerita doh angguk-angguk nasida. Tu ise nasida mangangguk. Unang lupa hita munak kamang. Molo tajaha bibil tahun. Dakya diceritahun selama hala Israel di tanah Mesir lebih 500 tahun. Dan ngadong disot cerita yang menceritakan tentang ibadah. Dan ngadong diceritakan disonda berkaitan dengan ritus-ritus keagamaan. Siapa yang mereka sembah. Idon waing bana di adong jeritan-jeritan nasida, makanya jeritan nasida tentu dangarong binoto arahna. Sarupa mau tu jeritan ni halak batak monomar sahid. Jeritan ni na sedang menderita, paling-paling do monomar sahid akamata ba na dijauhon isu biasa na mono posisi sahid nai. Acik nai dong inna. Berarti na burju mainong na. Alairong na majawa among na tong. Acik na yamong inna. Ba na berjuma among na hiyan. Alayla sarong do na majawa pong na. Acik na yopong inna. Alayang ko na majawa tulang na adakya. Acik na itulang. Dangarong na madok songoni. Ayang ko tulangok. Kolalaw majalwa dopan ni turu-turu si pangano ni dotong berjuma ni roy berena. Dak kurang berjulu harwa. Dan apalah adong terarah. Alai dison di patorang Tuhan mendengarkan jeritan umatnya. Itu yang harus menjadi renungan. Tuhan mendengarkan jeritan-jeritan orang-orang yang diperdaya, orang-orang yang tersiksa, orang-orang yang diperlakukan tidak semena-mena, apalagi di luar daripada peri kemanusiaan. Dang lomorohani debata diakka penyiksaan. Dang lomorohani debata namasa ni binayan ni dongata na di jalur gajaan. Sutuk pola berpihak-pihak kita. Yang jelas Tuhan tidak menghendaki apa yang namanya pembasmian, pembunuhan, dan yang melakukan segala kekerasan. Itu nata bereng dison. Itu baina tema sentral di kitab Exoduson. 2 Musaon, kitab Keluaran adalah Allah mendengar jeritan umatna. Ido ubana muncul prakarsai songona di turpu tahun. Ido ubana ro jauh-jauh ni debata tu si Musa. Ini dalam kerangka persiapan untuk mempersiapkan Musa laho mabuan bangsa Israel ruar siat tano Mesir dengan catatan didok debata tu si Musa supaya memperkenalkan Yahweh. Jadi mulu di teologi perjanjian lama sangat dipantangkan bagi Israel menyebut nama Tuhan. Irobana ditulis JHWH, Yahweh, madi jahana sidamai Adonai manang na Elohim.
Alai malo do halak Batak itor diterjemahkan sinomen sekian do Jahweon gabe Jahoba. Pabua matuna sida adong do de Batak namar guar Jahoba, namar guar Elohim. Ada Tuhan, ada Allah, katakan. Alani do hamunak kadongan na parjolo nak kining di saat Tuhan mendengar mabege akka setiap jeritan, setiap hati yang sedang di dalam akka keterpurukan, bahwa Tuhan hadir di sana, hadir juga untuk mengambil inisiatif. Ido bainan nidok bahwa rangka keselamatan atau pembebasan bangsa Israel bukanlah untuk memperkenalkan atau untuk menaringoti kegagahan kepahlawanan Musa daun. Dan nanaing memperkenalkan ketokohan doh kepemimpinan Musa, tetapi mau memperkenalkan bahwa debatado pargogo naso hatu dosan, untuk menyatakan tak ada keselamatan yang lain, tak ada tokoh yang lain, tak ada jalan yang lain. Jalan satu-satunya naboi mangalehon solusi, naboi mangalehon jalan keluar di bagasan keterkungkungan molo didok diturpu tahun diperbudak unang lau pikirata hola diperbudak secara fisik, tetapi di tengah-tengah kehidupan kita sasitongna nunga gudak kita na di parhatoban akka na adong dihita, di parhatoban akka ulauta. Banyak orang diperbudak pekerjaannya, banyak orang diperbudak oleh hobinya, banyak orang diperbudak oleh kepentingannya. Sasitong na penderitaan dui. Sesaat kita sehira nasa laudor hatta molodung di parhatoban sada ke situasi kita dan tahilalahoni bahwa kita sudah sebenarnya memasuki sebuah penderitaan. Alanido molodung do tahilalahoni gabe penderitaan, moloduk taboto do naung arong memperbudak kita, naung arok parhatobat tok kita. Roma hatani tu hatta madok, aku mendengar jeritan umatku. Molo na tua-tuan halak Batak madok, dangadong nama naruhon, molo swadong na mangalap. Dangadong nama naruhon, molo swadong na mangalap. Tak akan ada yang memberikan kalau tidak ada yang meminta. Alanido baina diarah korsim debata marhite si Musa, pabua ma adong do debata. Katakan ada Yahweh, ada Elohim. Pergugu naso hatu dosan, molo budak kamu di bayi Mesir alani kekuatanna, katakan masih ada kekuatan yang lebih kuat daripada kekuatan yang di dunia ini. Pembuktianna acugari taihuton alur nitur taum musetu budi taboto do bagaimana peristiwa yang luar biasa, naso masuk tu logika, naso masuk tu utoh-utok, naso masuk tu kepikiran cara-cara Tuhan membebaskan umatnya siam Mesir saat di parhorsihan di gurun pasir sampai ke tanah perjanjian, ke tanah Kanaan. Hamna kedongan di bagasa goarni tu hatta Yesus Kristus. Na parjolo na naing pasahaton na marhite turpu taum molo didok nak kening Jahoba do paluahon manang debatado na manobus bangsona, berarti ada suatu harga yang harus dibayar dengan mahal. Walaupun harga itu tidak harus kita bayar. Ido ubain naisa nidok molot pinasahat jamita di tiki Natal, betapa besarnya kasih Allah akan dunia ini. Apakah Allah menuntut bayaran? Apakah Allah menuntut harga? Kasih Allah itu gratis. Tetapi Tuhan melakukan dengan harga yang mahal. Dia mau meninggalkan singgasana kemuliaannya rotu portibion dan argana mahali. Apalagi musim nomor masuk kita ketika Allah mau menderita, mau di kayu salib. Ada yang bisa mengimbangi mahalnya sebuah pengorbanan?
Alani molo dibata manusita dengan harga yang sangat mahal. Songonima naung di patu-patu hatta ketika mendengar setiap jeritata. Makanya jeritan itu harus kita arahkan kepada Tuhan. Orang-orang taita pasahat tu debata hidup baina diajari hita martangiang untuk menyampaikan keluh kesah kita, penderitaan kita. Napojo di rohat taong. Unang tu tetangga. Akka tu kawan kari pe ning curhat awida. Curhat itu emak sedia mana tinau mieda kacik de benahu taono ni namu sema tu hita. Lang minoto be. Karena apa? Saya sering katakan, karena semuanya kita itu mengalami hal-hal yang sama. Muhammad kita mengeluh-luhon ikon bisulta dong atape bisulon. Haci tiap bisuluh de beda. Ubal gede pe bisuluh ida inamuse. Maka tempat kita yang harus mencurahkan setiap keluh kesah kita. Ido nati nogihon diturpu jauh bado napa duahon. Hanya Tuhan yang bisa memberikan kita solusi, jalan keluar, memberikan kita tolongan, topangan disude aka sitaonon doho aka penderita ata. Jalan apa duahon mulu dilo jauh bado napa duahon. Ini adalah jaminan daripada Tuhan yang tak akan mungkin batal. Naking didok-dok. Buasa di patardahon naking tuala Israel. Nungahu patardahon diriku tu si Abraham opungmu. Tu si Ishak, tu si Jakob. Alairang di boto nasida na au Jehovah. Tuhan tak pernah menyebut namanya. Walaupun dia sudah berjanji kepada Abraham, Ishak dan Yakub. Tetapi saya akan mewujudkan apa yang saya janjikan kepada Abraham. Bahwa dia akan pemilik tanah Kanaan. Unang pola nota buat tu politiki namasa taringok tu Israel. Tapi bagi kita menurut catatan Alkitab. Itu penggenapan janji Tuhan kepada Abraham, Ishak dan Yakub. Yang akan memberikan tanah Kanaan menjadi milik umatnya. Milik bangsanya. Alanido, apa yang dijanjikan Tuhan tidak akan pernah batal. Dakya tertunda dan tidak pernah diingkari. Hidup bana sejuk-juk ni dok. Hita do perjaji na muluk dah pola hurok na somal na di media ni. Haci rohani dongan na suku nasing. Alai atar songoni doang go hita kan. Hidup bana jok di dok ending, mudahnya dia buat janji, mudahnya ia mengingkari. Nang adong nang murah mabai janji, tetapi sangat sulit untuk menepati janji. Alai di dok dison tidak demikian dengan Tuhan. Apa yang telah dijanjikannya. Nah baru 2 tahun itu pernyataan pewujudan janji Tuhan yang sangat indah. Ketika dia datang di dalam Yesus Kristus. Jalan di bagasa Yesus pe nunga marjaji tong Tuhan nato tong laho. Manogu-nogu kita sampai kita nanti dibawa kepada kehidupan yang baka imbalan upah ni sude akka parsihohotota. Anggo yakin do hita disi. Anggo porsea do hita disi. Maka sebenarnya dan seharusnya dan perlu biar kita menghadapi hidup ini. Dan perlu gentar, dan perlu kecut, dan perlu ciut nyali. Nyatakan dirimu sebagai anak Tuhan bahwa ada Tuhan andalanmu. Ada Tuhan yang menjadi ya bebas dan penyelamatmu. Bersama Tuhan kita pasti bisa. Bersama Tuhan kita pasti kuat. Bersama Tuhan kita pasti berani. Tapi utamanya bersama Tuhan kita akan diarahkan ke jalan-jalan kebenaran Tuhan. Sehingga apapun nanti perjalanan yang kita lalui, kita akan boleh melintasi tanpa harus menyimpang ke kiri dan ke kanan. Karena apa? Ngamar dialog kita seminggu. Hati-hati, dunia juga nanti akan menawarkan di dalam perjalanan kita dari kiri dan dari kanan. Dan ironisnya, dia tawarkan segala sesuatunya baik dari jalan yang benar
dan jalan yang tidak benar. Karena dunia menghalalkan semuanya itu. Tinggal di kita. Makanya ada pilihan. Berjalan bersama Tuhan, kita akan boleh berjalan dengan pasti. Dan perjalanan kita pun akan berjalan di jalan kebenaran, di jalan daripada apa yang menjadikan kebahagiaan, nang didirita, nang tudongata, tarlumobima, na menyukakan hati Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan nami nungatari parhatam, omma parpunguan nami, na parjulu, di minggu parjolo Epifania sondung tari parhami itu tahun naik baru tahun 2024 tahun. Ali Tuhan songon napi nadar mutu bangsom bangso Israel marhite naposom si Musa. Pabua hodo napaduahon. Tangamu namarsi tol-tol. Dangadong natuk mga batisa. Nang pesongoni balga ni hagogo ni raja parau doho huasona alai takluk do ala ni hagogo on ni tangamu natol toli boy mabua bangsom mardala di parhorsihan naswadong si panganon naswadong sinumon alai tuk doho sumarihon nasida di patari parho sahat tutano kanaan dada tano na kosong, tano naung ni inganan ni torok bangso doi, alayala ni huasom, boy saluhu na di patuduk, gabi saha baga-bagami, songon naung ni warihomu, tu si Abraham, si Jacob, doho si Ishak, ido na pinasaukmu, asa dangarong na boy manudati, membatalkan aha naung ni warihomu, naung ni jajihomu, lau si ido Tuhan naung ni pasahakmu, Tuhan miak kasih toko, dia kana porsea di anakmu Yesus Kristus, di baga-baga hokodo hangoluan nasora suda, di baga-baga hokodo nang akka pasu-pasu na gudang, alani lau madungdungi, dada-dadan namurai Tuhan, ikon adopan nami do gudang akka rintangan. Adupan nami do gudang nang akka hamaolon. Alay na pasti molo rap dohoto hami laho madungdung saluhu nai natulus doi ay bagabagam doi padamu doi naikon saut di tonga-tonga ningulu nami. Atong Tuhan nami dinang mangalakka hami manang napigalakka di tahun na ibaruon. Gajang dope pardalana tujulo na naeng si dalanan nami. Gudang dope akka hutagapami hamaulon na naeng si adupan nami. Atong homa na paduaho kami siya saluhu nai. Asabuhi hami totong mardalad di bagasa kasitong kami. Tuhan nami martangya kami. Pagomos roha nami. Pagomos habor siyaon nami. Asa toto kami marsihoho tuho, asa toto kami ria jala hiras rohanami, ro tujoromon, ro mamujiho, ro sumobaho, ro pasahato saluhuna, akka hangaluton nami, parsorion nami, di tonga-tongan yakatang yang nami di joromon. Hubuak kami nang akadongan nami, nasorap dohot tami, alani akka pardalana dope di akka luat na asing na madalani akka masa liburan dope dohok keluarga dongani nasida Tuhan luas nasida di bagasa las ni roha jala sonang soharibu-ribuan mulak muse tu Jakartaon boy hami muse marpungu di tonga-tongani huriamon utangnya kok kami ruas muakan atongo di bagasa parsahito dope na pihak di rumah sakit manang na dirawat di bagas. Ali Tuhan, ho manang na paluahon nasida siyan akka holsona, paluahon nasida siyan akka na haci di pakilalaan na, urupi para gugoy nasida, alay tarlumobi
pamalum manasida sianaka parsahitonna pargugui sudi keluarga na pature-ture hossa. Hutangnya ko kami matuhan nang akasakap las niroha sakak ni akayanakon ni huriam nanaing majalowak pasu-pasu parsaripeon diaka ari-ari nanaing ro anakon nami Heskel Ariananda dohok saron kanti lubar raja nanaing majalo pasu-pasu diari Sabtuon homa Tuhan na patiurhon dohok namak kubasi rohana sida dohok keluarga pe asa guklas ni rohana sida. Hutangnya ko kami dongan namin natongo di bagasa narsak di bagasa sitaonon ala marujung ngulu nahi naholongan ni rohana sida ina ditonga-tonga ni keluarga nasida keluarga tinadikon ni inang Ida Marta Sofia Huta Barat nau kupatarohami tu perbedaan songoni keluarga tinadikon ni inanami inang Leonora Ida Riana Borusi Hobing natongodo penuaing Tuhan di rumah duka di rumah sakit Cikini homa nama ngapuli sude keluarga na di bagasak kabo niroha. Tuhan nami di bata nami hutangnya ko kami ma nang saluhu na akayanakon nami nama muka masuk marsikola di semester na ibaruon homa dongan nasida homa napataru nasida jala homa Tuhan na totong mangaleho pos niroha asa di bagasan bisuk doho habis taran nasiako nasida magudang gabi anak hasian nasida sugo dia dopamu Tuhan nami nang akasakap-sakak ni huriam rencana ni huriam homa napatuluson asanggia boy Tuhan boy denggam mardala sude perdalan ni huriam hakabipe kebayoran baruon homa nama masu-masu sude akkana parhobas di huriamon akka barhaladum namartohonan nang nasomartohonan asanggia totong di bagasalas ni roha mga milihon akadiri nabi marhubas di huriamon songonima Tuhan hutangnya kok kami uluan ni huriam di resort kebayoran baruon amanami padi taliston butar-butar rap doho inanami na di bagasa pardalanan dope mulak sian piaraja tarutung homa nama korasi pardalanan nasida mau lihat Tuhan nami di bagasa Kristus Yesus martangnya kami amin. Marit dehita sian bukwede nomor 770 mamukaya sada laus tapasahap mapiliatan apa duahon. Gogo
Saya deho tuaya saya dalos jongjong mahita. Tapa sahab mapilian na tapa pungot tuadupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banwa gijang hodo harorwani salhu silehon-lehon na dinggad doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asahu parhasya kami pilihan opati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di porotibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asala putadahami gudang nisi lehol-lehom itu hami. Asalam kirkir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanami na di banwa gijang say pinar badia magwarmo, say ro maharajaumu, say sau malomo ni roham di banwa tongosongon na di banwa gijang. Leho matuhami sadario kangulua siapari, say sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homa damena tu todim. Selamat hari Minggu mari kita. Selamat hari Minggu. Ya. Ikut salaman di luar. Oh, kita berdoa dulu nggak? Ya. Kalau Kak salaman